Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta kha hi loko Gagash and Khalanga Productions va capture the twins, and then of course hi tlhela hi vulavula na hi ku bukiwa ka Mr Post. Yeah, so ka siku ra namuntlha, of course, ra ti 4 ta May, as you can see, ni fike ni scrolla ka account ya Timothy Khumu Baloyi, part of the twins brand. Of course, loko hi fika hi scrolla, hi fika hi kuma ku fika tsala laha a ku Greater Gagash Municipality birthday celebration kwale Cara Lounge TTT, hi ta va hi lomba. As you can see, so loko hi pfula le henhla ha swona ku hayi, the twins va lava va ta va rhambiwini le, which means they are captured. Eyani va capture the twins, va nge endli event lava hi loko va ta yi endla le Palms le. So the funny thing i ku the same exact date a ha ku endla video show laha ni kha ni kombisa ku it's either ka meeting lowu nga va kona, hi ku ve na meeting na Khanana Productions, it's either vo la ku yimisiwa ku va nga ha endli event le Palms hikuva ku kha ku endliwa peace, or va la ku endla collaboration. Leswi ni nga vula swona, a ni vule sweswo. So what I've said was correct, both of what I've said, it's correct. Leswi nga fika swi endleka sweswo. Ha me sayiti ra mina ni ngo ha mhaka kahle swinene. Swi ta endla ku na ti-event ti kota ku famba kahle. Mi kuma ku event yi endliwa sayiti rin'we, a swi ku endliwa event hala na hala na hala na hala, hayi, a swi ze swi borha. So hi sweswo, so hi ta kha hi ya ka mabukelo ya Mr Post. So same exact date, of course, Gagashi fika a endla this video la nga fika hlamusela leswi based on timhaka ta mabukelo ya Mr Post and Benny Mayengani ka his birthday celebration. Sweswi hi lava ku endla swilo swo ka swi nga si tshama swi endleka, hi lava ku endla swilo swo ka swi nga si tshama swi endleka. Mi nga vileli n'wina, na swi vona kwala mi ri phosa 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 hi le henhla ka yona, nga chavi, hi le henhla ka yona, nga chavi n'wana ka hina, hi le henhla ka yona. Loko swo tsandza swi ta swilo tsandza, but hi le henhla ka yona swinene ngopfu, hi le henhla ka yona. As I've heard, i loko kombisa ku i le ehenhla ka yona mhaka yo ku bukiwa Benny Mayengani and Mr Post. So arez we never know ko ku Benny Mayengani a xi swi lava, unless kumbe xa vo to xi nyika mali yo tala ma mntu loko xi faka yi hundza yi ku 100,000, a nga za ala Benny Mayengani ku buka na Mr Post. Se a boost hi ndlela yaleyo, ku swi komba na ku lexiya xa Khalanga sponsor xa ko xi na mali ku xwa ku ze Gagash hayi a swi vona ku hey, hala nge bayiza ra ka xona, ni fika meka sure ku i tirha kahle na swona. So hayi, hi ta vona swa ku swi ta kha swi famba njhani. Loko ku ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.